Of love. Yes, exactly. So I want you ukuthi uqhubeke, Pastor Xulu, under spiritual vele. Hlala nje lapho kakhulu ku-spirituality. Hayi, ngihlezi impela. Sizobuyela ku-compassion and other things. Other things, yes. But because the roots of love it's spiritual. So it I want you is. to stay on those ones. Mlaleli usamamele, the topic is love. Asilindi thina kuze kufike Valentine's Day, the commercialized part of it, kufike i-14 zaka February and start speaking about love. We are not that type. Asiyilindi leyo nto leyo ngoba it's commercialized, that one. Ubona there was a kid wathengela a girlfriend iflower leplastic, Pastor Xundu, during Valentine's Day, and the girl said, "I don't love you." The guy went and killed the girl because the girl just rejected him Eish. and say, "I don't love," because he doesn't understand what's the meaning Understand of ukuthi love. Meaning of love yini. Yes, because it was commercialized, ama-plastic agcwele Hey, ama-red Jesu. rose, and he think by saying, giving this lady and She's showing love. Showing love, and he got rejections, and then he got Then he angry. Couldn't stand it. So we need ukuthi sihambe kancane spiritually No, sizohamba and kancane explain these spiritually, things on love. Pastor Xundu, I'm giving it to you, just put it more there. Ngifuna ukuthi sibukeni, yabona namhlanje, cha, ngicela nibambe, iphathe nama ball pen ngoba maningi lamavesi lawa esizowadisha apho ukubonisa ukuthi how important and how rich is love, ngoba iBhayibheli as our source of information liyasinika incazelo ecacile yothando. Ngifuna sike sibukeni lapha ukuthi umpostoli Paul uma ebhala, ebhalela ibandla laseKorinte kulo First Corinthians u13, yes, First 13. Corinthians 13 uverse 13 uthi, "Manje ke kumi lokhu okuthathu." Usakhuluma ngalo, angithi uthando kahle kahle, usichazela kahle manje ngothando. Uthi, "Manje ke kumi lokhu okuthathu," yiko okumile okuimportant ethandweni. Uthi ukukholwa, ukuthemba nothando. Yes, kusho ukuthi uma umuntu into ezi-important nazi lezi ezi-three: ukukholwa, ithemba, uthando. Right, angifuni ke ukuthi ngoba angithi asikho lapho. Ukukholwa siyakwazi ukuthi yini, asukuhamba isonto. Angithi ukukholwa siyakwazi sonke ukuthi ukukholwa kuyini. Uma ukholwa kulula ukuthi ube nefaith. Yes, kulula ukuthi ube nefaith, ithemba liba khona ngoba unjani? Ukholiwe. That's why umuntu wesonto ifaith yakhe incane, usheshe adube. Athi, "Mina kunini ngithandaza kodwa impilo yami iya iba worse." Akana faith lo muntu, kusho ukuthi akalona ikholwa. Ngifuna ukuthi ubuke ukuthi lezi zinto ziyahambelana, ukukholwa bese kube i-faith. Uma ungakholwa, automatically faith angeke uze ube nayo, usheshe udube, yabona. That's why abantu abaningi they confuse ukukholwa ne-church attendance, yabona. Athi uma ngabe i-faith yakhe isincane, sekungasakwenzakanga lento ezifanele zenzeke, wenza njani? Usekhuluma isonto kabi, kanti it's not about church. It's about you. It's about you as an individual, ukuthi ukholwa kanjani. Bese kokwesithathu lana uthi umpostoli uPaul nothando. Yabo ukuthi lo thando luningi kanjani, luningi, luningi, luningi la eBhayibhelini nothando. Uphinde athi futhi, "Kodwa okukhulu kulokho uthando." In the same line, yabo, uthini? Uthi nothando, bese athini? Athi but, yabo. Yes, faka Athi, yes, afaka uBut, athi okukhulu kulokho uthando. Ake sizweni ngeEnglish ukuthi I ngeEnglish just look it here in English. Yeah, ngeEnglish, ngoba yabona isiZulu lesi sibuye sixake kancane, sibe nzinyana, uyabona. Uzoyibheka uPastor Yeah, Mbatha. sicela usibhekele, Pastor Mbatha, ngesilungu lapho. Yeah, kunama Ngifuna le line le, yabona. Ngifuna yiphi? Ngifuna le ethi kodwa okukhulu kulokho. It's 13:13, First Corinthians 13:13. Okukhulu kulokho. Uqedile ukuthi nothando lapha ebala le into ezintathu, kodwa uyaphinda manje useyagcizelela ngalothando lolu. Uthi kodwa okukhulu kulokho uthando. What does he mean? He means lo thando lolu luvele yilo bawusoso unazo zonke izinto, usunalo lo thando lolu. So it's like it's an extension. It's extension of definitely. So you love, but you must love with an extension. Exactly, with an extension. Yeah. Uthini ngesilungu? Sicela ukuzwa ngesilungu lapho, Pastor Mbatha. Ngizofunda ngokuphuthuma ngabe ebandleni bengizothi ngokuthunywa usina Pastor uQundu. Ngizofunda ngokuphuthuma, bazalwane. Elika George lifundeka ngalandlela kwabangazwanga njengami njengoba bengisabhizi ngale muva ngiset upha kwizinto zokuqhakuqhaku. 1 Corinthians chapter 13 verse 13: "And now these three remain, faith, hope and love, but the greatest of these is love." Hayi, awuyiphinde, ngicela ukufunda la after but. And now these three remain. Three things. Three things. Yes. Faith, faith, hope and love. But the greatest of these is love. Hey. Yeah. Uyayizwa ke interpretation yesilungu ukuthi ithini. Isaphinda the same thing. Yeah, it's still saying the same thing. But it's emphasizing Emphasizing. Yes. ukuthi kusho ukuthi you can't fail these things. These things. But you're only going to fail them because you have no love. Exactly. Once waba nazo lezi zintathu, wena sowulo muntu lona konjani ke owothando. Yabona usulo muntu nje onothando wena. Uyabona uhleli nje wena. Yeah, uhleli la ethandweni nje wena. No. I like it. I like it, Pastor Xulu. Hayi, nami ngendlela ebeka ngakhona umpostoli Paul. Hayi, uza nayo kahle. Hayi, hayi, hayi mama. Asiyeni. Hayi, kuyashisa, mama. Asiyeni, ake siyeni siyobuka, sibukeni kwaseRoma ke manje, ngoba cha, uPaul ubebabhalela ngempela lamabandla ngoba efuna ukuyiveza lento yothando ukuthi angithi, kodwa sikakafiki lapho ukuthi masizofika emabandleni, ku-personal, ku-family, uyabona, kwi-romantic love and ntontoni, asikafiki lapho. Kodwa uPaul, uma ungabheka la, uPaul ukhuluma namabandla kakhulu la ngothando. Cela sibukeni i-Romans 5, Romans 5 uverse 8. Hayi, basaphenya mama amabhayibheli. Okay. Romans 5. Ku-Romans 5, ama-message ayangena la, bangazi bathi abalaleli, ngithoba nje, mama. Okay, ngicela nje ukuthi asilifundeni Romans izwi 5. bese sizoya, bese sibuye. Asiyeni sizoya ezwini bese sifunde ama message. Uma siqeda lapho ke bese siyabuyela ke la ekuhlaziyeni izwi lelo ke. Ngicela useyitholile asifundele if nitholile. Uverse Romans 5 verse 8. Hayi, kuyashisa impela, balaleli la e-studio. Siyafunda namhlanje. Kuyafunda namhlanje. Sesikolweni. Hey, sizobheka la Romans Teacher, chapter may I 5. go out? Romans chapter 5, sizobuka la ku uverse 8 mangaphazami. Yebo, kunjalo. Mama wami, kule nkonzo yanamhlanje emnandi kangaka, ithi, "But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ Nkosi yami. died for us." Ngicela ukuyiphinda. Hayi, ngicela uyiphinda. "But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us." Hayi, ngicela ngesiZulu. Ngicela ngesiZulu. Sizobheka futhi kwabaseRoma. Yes, 5 verse KwabaseRoma. Uverse 8. Yeyi, bakithi, mina yazi kahle kahle la bekumele yabona abomama Masilela, abosina Hayi, bishop uzongena. Mama Silela nabo bishop. Uzongena, sizomfaka elayinini. Somfaka nabo. Sizomfaka. Sina pastor Nekhumbe, kufuneka nje abahlaziyi labo, mama. Yabo, sizohlaziya kahle nabo, yabo. Ngicela usifundele ke ngesilungu. NgesiZulu. Oh, ngesiZulu, konje ufunde ngesilungu. Yes. Ngizonixolela balaleli. Okay, ithi ngifunde ngale yami version engiphethe la. Ithi kepha uNkulunkulu ubonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ey, cela ukuyiphinda le line ethi ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Yabona ke manje la uPaul uzama ukuveza uthando uNkulunkulu asithanda ngalo noma uJesu. Kusho ukuthi naye uJesu wayeyivumile le sacrifice because he knew ukuthi uzomelana nokona kwethu nezono zethu. Manje ke lo nkulunkulu uNkulunkulu onjani? Ukuthanda whether uyisoni, whether uwumthakathi, whether unenhliziyo embi. Uze uzwe abanye abantu bethi uphumelela kanjani lona kodwa enenhliziyo embi kanje. You know why? It's because uNkulunkulu usithanda sonke ngokulingana. Akukho la kuthi khona ngoba naku umuntu yena useyisigebengu, akasekho, seka out of league yakaNkulunkulu. Usithanda sonke, lisho njalo ke lizwi, liyachaza la. Ake sifundeni ke ama message ke. Yes mlaleli we-Ingane FM, izwi labantu, kulolu hlelo oluthandayo bathi Engaging Life while we still engaging. Ngizofunda nje mama wama-birthday ngoba khona ama-birthday, ama-message nala wesihloko kuvuthwa ndaba. Ngizokufunda nje ngiphuthuma. Eyokuqala ivela lapha e-Wadeville kuKhumo ulona usisilona athi Pastor Chris, happy birthday and may God bless you. May you see many more years to come and all that your heart desires. Bese aphinde futhi la usiswethu uJabo Maduna athi happy birthday mholi, bengicela ungidlalele ingoma ye-cross ethi unathi from wow ePietermaritzburg. Athi ngiyabingelela basakazi, unathi Ndlela from KZN Pietermaritzburg, sacela ningidlalele ingoma ye-blessings noma eyiphi. Siyabonga, our new listener, sisi unathi, uNkulunkulu akwenze kahle, siyakwamukela. Elandelayo from usenior pastor Nekhumbe ithi greetings team, happy birthday to a truly inspiring spiritual leader. Thank you for your passion, your faith and your unwavering dedication. May God bless you with a year of renewed strength and abundant joy and constant blessing. We are so blessed to have you as leading member in this community. Keep going, Pastor Chris. Bese la sina Pastor Mama Unekhumbe athi yo, the topic bakithi, we are the young people kodwa. Siyabonga mlaleli ekhaya, isikhathi sethu 25 to 8. Ayibona ngathi siyagijima ngalesikhathi, 25 to 8, usa reboot 25 to 8. Sizomthola umlaleli esizokhuluma naye. Sizothola umlaleli esizokhuluma naye ocingweni. Ngifuna nje ukubuyela kancane la kulezwi uPastor uMbatha aye alifunda. Ngifuna nje silibukeni kuJohn 15 uverse 13. Ufundile ngithi ne? Uye wafunda ne? Yes. Lana kukhulunywa ngokuthi akekho onothando olwedlula elokuba umuntu adele ukuphila kwakhe ngenxa yabangani bakhe. Lana isikhuluma ngani? Ikhuluma ngokusacrifice nokucompromise uma uwumuntu, ukuthi kufuneka uzame ukuba nalo lothando lolu lokuthi uma umngani wakho umbona ukuthi usenkingeni, sacrifice your time, sacrifice whatever resources that that person will need, because in that way you will be showing uthando kuloyo muntu loyo. Ngoba Pastor Chris, ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthembe umuntu uthi umngani wakho. Yabona ukuthi seyibuye ibuyele ku betrayal, ukuthi lama topic wethu nje aya intertwine, yabona. Umthembe umuntu, umthembe ngey'nkinga zakho, umthembe nga everything. Kunokuthi akusize kule inkinga okuzo, kube wuye futhi ke manje okucindezela worse or akuvalela amathuba, yabona? Yes, akuvalela amathuba nje ngamabomu. Kodwa lo muntu uthini makasho njalo? "Who, I love you, my friend." Yabo, njengoba ngisho ukuthi it's so easy ukulisho legama elithi "I love you", whereas siyahluleka uku-acta, sibonise uthando in action. No, ngikuzwa kahle, Pastor Qundu. You uza nayo the way ngiyifuna ngakhona, and umlalela ngasho ukuthi kena I thought lento engiyenzayo is love. Is love. Kanti is lust. Yabo. Kunjalo. I thought ukwenza so ngibonisa uthando. No. Ngiyenza ngoba ngifuna ukubenefita something in return. Because in love and everything, and uKierkegaard usho kanje apha incwadi ukuthi in love everything starts from the beginning. True. And the beginning should be called care. So you cannot love without caring. Once you miss caring, automatically we are missing love. So Jesus did everything out of care and express it. In love. Since this verse izama ukusibonisa ukuthi uthando labantu kumele libe lidele futhi libe lide, ngamanye amagama ungalimithi, yabona, especially uma usothe umuntu uyamthanda, ungamshaya, ungamfaki ubhathi, yabona? So uthanda ungaqedi, uthanda njalo. Awuzwa, continuously. Don't wake up ngo-2026 sokuthi sizongena mara kithi kuma-relationship, ukuthi inkinga ikuphi la kuma-relationship, umuntu ukuthi avuke ngomunye unyaka sekadecide ukuthi akasamthandi umuntu. Yeah, no, Sizongena la. Sizongena Sesela kodwa manje la ezwini. Ezwini, Sesela because it spiritual. affects the church Yes. big time. We are coming Of love. we So are coming to ngena church. kuyo, ngena kuyo. Siyangena esontweni, don't worry wena, sesela emntwini okwamanje. Yeah, I think uza kahle. Sesemntwini. Yes. Ake sibukeni uMatthew. Let's look at Matthew 22 uverse u37. Nebhayibheli elikhulu. Sizobuka u37 no 30, yeah, 37 up to 39. Is 37 to 39. Ithi uJesu wayethi kuye, "Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho." Athi u38, "Yilowo umyalo omkhulu nowokuqala." U39 athi, "Owesibili ofana nawo uthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena." I like that, Pastor Qundu, the part le. And if siya ku theology, singene kancane nakhona, because it is theology what you're saying right now. Kunalento esibiza ama parables. And you learn kuma parables, you get to learn about what is love. What is love, yes. So abangazi parables, bazalwane, is didactic teachings. Into uma uqeda ukuyifunda, Ukubekisa. Ubekisa, ufunde, uthole something, and then leyo ukuthi uthanda umakhelwane uzosithanda wena is part of the parables. Yabo, then lapha kuma 10 commandment, Pastor Qundu, 10 commandment wonke wowu-10, mawufunda the 6 out of the 10 are related to how you treat one another. One another, true. So uyambona ukuthi uNkulunkulu lento yothando lokhu nje ulokhu uyayifaka nje. Hayi, uyayifaka ngempela. Uyayifaka ngempela. Ngoba uyawazi ama-repercussions of people lacking love. Yabo. So othanda umakhelwane njengoba usithanda wena is an instruction. If you don't love, then the consequences shall fall. Shall follow. Exactly, Pastor Chris. Yes. Kunjalo. Yazi, hey, this is very important kahle kahle ukuthi njengoba usho ukuthi it's a parable. Ubekisa ini umzekelo wothando ukuthi angithi manje liyadefinewa ngeyindlela ngithi. So le unikeza le ile enzima kakhulu. Le yokuthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Njengoba uzithanda. Inzima. Yeah, it's not easy. It's not easy. Not at all. Almost everything about that person. So therefore uma ungeke umthande lo ola eduze kwakho, bazama ukusibonisa ukuthi kuzoba nzima kuwe ukuthi unga reach out ke manje to the person that is further away from you. And it's very difficult. And to love God is impossible. It's impossible. Thank you. And yazi, funny enough, he lento ewuthando, hayi bakithi, sinikwe for free uNkulunkulu. But ngendlela abantu bastingy ngayo, ungafunga ukuthi bathengile. Hayi, ungafunga ukuthi bathengile mani lo thando lo. Thina sinikiwe, sanikwa uNkulunkulu free lo thando. Wasinika nje for free. Njengoba ngisho ukuthi akazange athi ngifuna laba abagcotshiwe ababe yilokhu, ngifuna laba, akazange specify uNkulunkulu uma eliletha lo thando. And ngiyathanda le lento zesikhulume ngayo ukuthi uthi noma ngabe besonile, siyizoni, kodwa yena uJesu wasifela sonke. Yabo, it's not about a person that goes to church. It's not about a person who is praying 24/7. But it's about ukuthi this love was given free to us. But thina ukuthi manje sil transfer free. Hayi bo, sekumele ukuthi abanye baze bayathengwa. Yeah? Khona abantu abalithengayo phela lo thando. Umuntu nje athengwe nje impela nje for ukuthi akuthande. Umthenge nje impela. Qhamuke nje sengiphethe amasokisi, ngiphathele uPastor Chris ngoba ngifuna ukuthi angithande. Uyabona lento? Uyalithenga manje lo thando. Kanti uliphiwe, ngithi liphiwe for free. Free of charge. Hayi, kodwa mama uqinisile uma uthi uthando lusimahla, ubhamama, lumahhala. Kodwa liyabiza. Expensive. No, expensive, cause manje lihamba ngama emotions, yathola, kwabanye. Ngoba kuloko engifunde namhlanje, ngibone ukuthi mawulokhu ukhuluma, ngibamba le mothi God is love. Thando livela kuye, ngithi uNkulunkulu. Bese engidobha futhi, God is the source The source of all love. Shuthi lo thando luhlukile. Bazothi all love. And we are to love others because God loves us. First. That's right. And Pastor Chris, love is the greatest virtue. And molokuya ngalo mama, siyabona ukuthi ufundisa nokuthi love fulfills imithetho. Imithetho. And futhi uthando luya sacrifice. Okhulu kunakho konke, nothing can separate us from the love of God. Hayi ke, ngoba ubuhiqiqiqi bethu busasidelela la. Sizoqhubeka nje, sizoza kini balaleli ekhaya. Sisadelelwa ile buhiqiqiqi bamakhompyutha. Kodwa ngiyethemba ukuthi kuyazwakala lapha ekhaya. Ake singeneni la sike sitsipeni manje. Ngifuna singene sibuke i-role of the church manje. With regards Because khona ozothi, "I come to church every day and I'm always early esontweni." Let's make it easier, ngoba mina ngisezayoni, I'll make it easier. And then ngifike ngithathe isitulo phambili, ngifike early. Ufike early, awuzwa-ke. Kuze ufike number last because uye uyaziwa, ucula kangcono, athathe isitulo emuva, asifake emva kwami, engifike number one. Mina ngimflathele, kodwa I'm the first one to be in church. Church. And futhi he doesn't care, ukwenzile, uyaziwa, isikhulu sesonto. One, those are the first things abazalwane babangena in a house of Lord experience. I-greeting siyayazi vele, akubuziswana. Yabo, uthola umzalwane makafaka into ezesonto, ubulisa kakhulu. Akasasikhiphile, akabulisi. Hayi, omunye noma eyigqokile. Omunye noma Hayi, ayigqokile. Igqokile, akudlule. Ah, ah, Akudlule, athi bakazodlula ngakuwe, ayibambise ifoni, yenze ngathi uyafona because uyaku-avoida. Hayi bo, luphi uthando? Yes, because these are things happening inside of the house of the Lord. Exactly. Yabo. So another ukuthi lokhu sichaza zoba lezi as eyokugcina, ziningi kodwa ngoba ingesikhathi. Eyokugcina, umfundisi, I'm gonna be very controversial. Yabo. Umfundisi uma epulpit speaks about love. Love. Ayishumele kahle isermon yothando. But yeah, Bathanda le verse le lithi uma ungenathando ufana ithini, ufana nensimbi ekencezayo. Yeah, like an empty tin. Yabo. But ayenze le nto umfundisi, bayithanda abazalwane ukuthi le isermon yinhle yakamfundisi. Immediately asuke epulpit, Eyi, Nkosi yami. Li-take over. Eh, Nasengomeni ngoba liyacula lona. Yeah, funeka Thola ingoma iculwa ulo. Yeah, bese afika afuna afike ukutake over. ayitake over without even asking, "Can I assist you? Can I just assist you? I'm sorry I'm late. Can I just assist you?" Umzalwane. These are the things ezenzakalayo, Pastor Pundu, inside in the house of the Lord. Senzakala. And ngenza ngamabomu ngithi house of the Lord is a political party. Yeah, it's not. Not running a political party, that place. Sisemasontweni. Yeah. So yeah, come in. Esontweni. All right. Lana ngike ngabuka ukuthi kahle kahle irole yamasonto yini when it comes to love. Ngokomthetho ebandleni cishe uthintile leyo yokuthi kufanelekile ukuthi you must be compassionate towards people. Ngoba remember ukuthi siza esontweni ngoba size siphethe imithwalo. Yabona? Size siphethe imithwalo, sifike bese masifike esontweni ngoba kuyakhulekwa, kuyaworshipwa, yabona yonke lento, uphume nokho yabona uloose. Manje kuzoba inkinga mangabe umzalwane onjalo uyangena esontweni, afike athole ukuthi uthola abantu abangenalo uthando, abangali-expressi ngale ndlela le expected esontweni. But ngiye ngibuke into ekunokwenzeka kumabandla are very organized, angizukubiza amagama, but elinye lawo unokuya wena, Pastor Chris, nathi sinokuya, whereby makufika abantu abayivakashi, yabona, baphathwa ngemfudumalo enhle kakhulu. Labo bantu bangaze bafunga ukuthi hey, la mostana abantu bala bayahlonipha, bahloniphana, bayathandana, yabona, kanti abazi ukuthi hayi, sihlonipha nina nje, yabona. I think we need to shift away from lento ye window dressing, ngoba kahle kahle window dresser lokhu esikwenzayo, because ufuna ukuwina, ufuna ukuzuza inamba yabantu, yabona, ubanika le impression ukuthi la kunothando la, yabona, sokuthatha sikunika i-special chair. Mangabe kukuthi i-function yokuthi kuyadliwa, kuze kushiwe ukuthi kuthiwe makudla ama-visitor. Qala, yabona, adla kuqala. I-weather le iyaphazamisa Eish, izinto siyaxolisa kakhulu. Ze-online. Sizwa ngathi siyangingiza nje, siyabhayiziseka la. Eish. Iy'krini ziyacisha. Yeyi, Yonke le nto. i-network inayo. Ngizofike ngiphuthuma la. Kunanombuzo mama oqonde kodwa le ngizoqala ngidlulise masiya. Ibuya ku-one of the presenters, u-Too Short, ongena ku-morning show, athi, "Good evening, Ngone FM nabamameli. What a wonderful scripture. Engithanda ukuthi ngikusho, masibeke ithemba lethu kuNkulunkulu, not the people, futhi Hey, kunjalo. simuthembe ngeqiniso ngoba usithembisile futhi uyasethemba. Sifune ubuso bakhe. I love you all. More to team Engaging Life." Bese abuye athi, "Uthando luyisimanga. UJehova walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Love one another spirit." Bese uSparks unombuzo mama othi, "Amen mama wami. How do you love without knowing God himself as he loves us? You mentioned that we find ourselves saying we love you, yet envying one another. Senze njani mama?" Yeah. Sparks, usuyasijampisa ke manje. Besiseselana kwi spirituality. However, kodwa bengiyibhalile la ilona ima points wami ukuthi sizobuka different types of love ne. I think wena ukhuluma nge romantic love, if ngimuzwa kahle. I stand corrected. UNkulunkulu asithandi kanjalo umuntu angamthandi usuka ane-lust. Usho ukuthi yabona i-romantic, once ibe no-lust ne, iyi-romantic. It's romantic. No, sizofika kuyo. Sizofika, sofika baba, just hold on enhla. Ngena esontweni. Sisesela esontweni. Yes. Right, so ngithe mina sikhulume ngokuba compassionate ne towards i-community, obviously, and then the community esiyisevayo, because kahle kahle i-purpose vele yokuthi kube khona amasonto ukuthi you must serve i-community that is around you ne, or even other members. Hayi, ngapha phela ngabona la kulula. Bese ngishaye ngapha yabona enjani. Mara ngapha uthi ugogo unabo makoti. Around the world wide. What will we do? Yabona. Yazi kahle kahle I remember before ngisonta eZayoni, ngisasonta eWeseli, sasingena ngo9 ekseni. Either ungena ngoba uya eclass ngo8, actually asithi 8 o'clock kuba iclass. Ne siya ku different, siya ama groups, angithi a different ya iclass ke lapho niyomitana ne class leader yenu, kufundwe, kushare izwi, and then after that you will talk about ukuthi what made you happy, yabona, within that week, what made you sad. I think that was the correct thing that they did, because you see they went beyond i-worship ukuthi an hour where we interact, yabona, we interact namalunga wesonto, ngoba uma ubuka manje the way we are so busy, either ulate, ungena ngo-12 esontweni, uyafika sekuyisiguqo. Sengikhulumela la eZayoni, sekuyisiguqo, isiguqo, bu, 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 sesingena ku-program. Did I even go and check umzalwane loyana ukuthi uright, konke kuhamba kahle? Do we have that chance of interacting so that omunye akwazi ukubhodla mhlambe? Like sometimes unokubona abantu, umuntu ekhala esontweni, yabona, kwenziwani? Unikwa amanzi, uye wathi ukwenyiwe nabakithi. That person needs counseling there and there ukuthi abuzwe ukuthi yini le ekukhathazayo, uthintwe yizwi, wehlelwe umoya. Noma uvuke into zakho, inkinga zakho lezo onazo. There is no platform such, ayikho. And kulapho ke uthando, that is the way uthando kumele ku-expresseke ukuthi show that you care about a person. How many people know abantu abasonta nabo ukuthi abobani ama children headed houses, yabona, abobani where they are staying as a family, non-employment is there, which means these people, they are suffering because abanamuntu obalentuzayo, yabona? It's only ngoDecember ukuthi kwenzelwa abogogo, but from January up to uNovember there is no care, there is no love, there is no care for the congregation. Abazingeni. Abazingeni. Yeah. Yeah, abazingeni. It's so true, Pastor Nkundu, but hear me, I'm here. Aphume angene la, makafika bayafana. Yeah, and actually maybe it's a bit worse than before. But now I'm happy ukuthi kana you've touched esontweni kahle, yabo. But if I want to remind you very well, in 2019, 2020, when COVID started, and then uNkulunkulu does something amazing there. He says, tolerate one another and start kuba khona ama-lockdowns. People must be in the same place Same place. for isikhathi eside. And then you saw a lot of cases there. Abantu intolerate abuse, hitting one another because they never express the real love. Yabo, the world is moving much faster than the people move in their heart. Yabo. Ziyabuya emhlabeni kubusy. There's no time of pause and have time with your family and all that. And then uthola abazalwane or umzalwane seka sebayashayana manje or baya-abusana because they can't tolerate each other. For just to sit along one a person you love for the whole day should be a gold, should be a nice thing, but it's the most difficult thing. Yeah, no. Angithi ukungajwayeli. Ukungajwayeli yiko lokho okwenze lokho ukuthi akanaso isikhathi ngoba ithando lifuna isikhathi. Noma ngabe oluphi olwakho mzali kubantwana bakho, you need to have time. Yeah, uthando liyabekezela. Uthando liyabekezela impela. Ze mama ukuthi ubani? Amen, amen bazalwane, ngiyanibingelela nonke kwi-Ingoni FM. Umama okhulumayo umama Mumu uManyamboso kaMthetho. Hayi, namhlanje ngathi siphazamiswa amakhekhe waka-Pastor Chris. Nami siyalahleka sizwani sizwani. Hey, eninzima le ndaba ekhulunywa ngayo, umama uthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngibuka nje uthando lukaNkulunkulu, menikhuluma ngothando lukaNkulunkulu ohlabelelayo athi lubanzi. Hey, lujulile. Lujulile. Lumnandi nsuku zonke. Uthando luyaphilisa, uthando luyajabulisa, uthanda luyivunelo kwalo. Yeah, kunjalo ma, kunjalo. Ungaqhubeka nje, isikhathi sisesekhona. Okay, amen, Pastor Xundu, ngilibukile izwi olifundile lapha kwabaseRoma. 5 ivesi 8, yes. Ithi kepha uNkulunkulu ubonakalise ukusithanda ngokuthi siyizoni bese seyasifela. Siwonile, asifele. Asifele. Hey, sacrifice engaka. Ithi wathandizwe kangaka. Hey, Nkosi yami. Waze wanikela ngenxa yokuthanda. Hey. Ukuthanda kukhulu kakhulu. Uyabona incwadi efundwe uPastor Basa, sengiyaphuthuma nje bazalwane. Amen. Ngenxa yesikhathi ngiyawubona ngoshumeni nsosele. U-13 uthi noma singenze njani, noma ngabe ungakhukhumala kangakanani, ushaye ngey'limi kangakanani, uma ungenathando, ufana nje nethusi nensimbi enkcenkcezayo. Uthi noma ungaprofetha, ungenzani, noma ungakhipha i-wallet enkulu, noma ungenathando, kuyafana nokuthi awenzanga lutho. Ngiyabuka Pastor Xulu ukuthi uthando lu-pure, uthando alifuni next, uthando. Hayi lutho. Uthando. Yes. Uthando uvuka embhedeni uthanda. Uma iBhayibheli lithi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Yebo. Umbona ngapha usho umuntu oseduze nawe. Yes. Oseduze nawe. Noma ngabe ubani. Yes, uqeda kuveza ukuthi ngey'khathi ze-COVID wayenzakala ama-divorce amaningi because sasihleli sonke endlini, sihleli ndawonye. Okukhombisa ukuthi omunye umakhelwane akamthandi. Akamthandi umakhelwane. Asijwayelananga ukuhlala ndawonye. Sihambe ekuseni siphume sishaye umoya, sibuye sizohlangana ntambama. Uthando nje into esingenayo. Yeah, true. True, mama. True, mama. Umakhelwane nje nokuzithanda bekusho ukuthi ithanda lo olele naye ngisho embhedeni. Khona abantu bahleli nje endlini eyi-1 bangabingelelani. Hey, Nkosi yami. Bathi silele endaweni eyi-1. Uma ubingelelana abantwana nilele endlini. Sasihlala kuma-family houses, ubingelela ubaba omncane, ubingelela Hey, Nkosi yami. Ubingelela umama, wonke umuntu endlini. Yes. Uzobona umakhelwane lo wangaphandle kwegate. Yeah. Yo. Yeah. Yeah, lona ibuhlungu. Ngoba noma ngabe ungavula i-wallet enkulu kodwa uma ungenalo uthando. Hayi. Imali yakho angeke isebenze. Ngeke isebenzele umuntu. Kungcono ukuphuza, kungcono nokudla umdoko. Kunokudla ipizza ingagwinyeki. Ngempela. Umdoko uzowudla ngothando ugwinyeke. Hey, Nkosi yami. Kungcono kunokudla ipizza ihlale emqaleni. Hey Jesu. No, siyabonga mama Sila. Pastor Chris asikho eduze kwakhe kodwa nothando sikushoyo. Exactly. Yes. Kuyakujabulisa naye kakhulu. Ngathi siseduze kwakhe. Kunjalo. Ngathi simhagile, uthando yilo lolo. Kunjalo. Ungafuni lutho. Hey Nkosi yami. Olunika njengoba angithi silinikwe for free. So nathi kumele ukuthi silidlulise lo thando without ukuthi kufuneka uze wenzelwe something ukuze ulidlulise. Sorry. Hey. Yo. Sithanda singaboni, sithanda. Hey. Yazi ukuthanda. Yo. Umuntu othandayo ubona ngisho ebusweni. Yeah. Ukuthi lo uyathanda. Ukuthi uyathanda. Uyathandwa futhi uyathanda. Hayi Nkosi. Inhliziyo yomuntu uyibona ingaphakathi. Yes, kodwa uyakwazi ukuyibona ebusweni. Yebo. Uyakwazi ukuyifunda. Kunjalo mama, kunjalo. Kunjalo. Thank you so much for interacting nathi mama. We really appreciate your input. Nginethemba lokuthi umlaleli ekhaya uzwile konke okushilo nathi esiye sakugcizelela. Kukhona oye wasizakala, mhlambe futhi kube khona umuntu ke mama Masilela othi yena mina angithandwa, mina angithandwa mina. Abale ama instances ukuthi ubone ngani, wabona nalokhu, wabona nalokhu ukuthi akathandwa. Sengikhuluma wena ke njengomama oholayo, ohola ibandla, nangu umntwana ozohamba ayokhala ukuthi hayi mina la esontweni angithandwa. Simsiza kanjani mama? Uke wathi ke uBishop kukhona umntwana okhalele lokho ukuthi mina nomama Xulu bangiphatha. Bangiphatha kabi, bangibheka kabi. Wathi mntanami, ngicela ukukwenzela i-favor. Uthathelani ijazi lamanzi? Uwathathe ujike nawo, wenze sure ukuthi awachitheki. Wathatha amanzi wayojika nawo emnyango, wabuya ababheka bomamxundo ngalelo langa. Abantu. Wabuya nazo wabeka etafuleni, ubishop wamubuza ukuthi uboneni. Wathi baba ngibonanga lutho. Wathi qhubeka ngalokho. Ubheke ukuthi ungaboni. Hayi Nkosi yami. Enkonzweni siza nabantu abalimele, bheka lokhu okuzele ukuthi thina wena uzothandwa uNkulunkulu. Ngoba omunye kuyingxemu nje sidalo sakhe. Kunjalo. Uzobheka umuntu kanti vele Kanti vele, hey. Ucabangele kanti umuntu naye uyixakekele. Kanti uyixakekele. Yo. Kanti phakathi iglasi lamanzi oze nalo bese uyasizakala. Yes, kunjalo. Kunjalo, so true. It's so true. Siyabonga kakhulu mama uku-interacta nathi. Siyabonga, siyabonga bahlobo bethu. Sibingelele lapho Bishop umtshela ukuthi siyamthanda kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Ya, noma isikhathi sibe sincane, ijulile indaba yothando. Ya, no, ijulile. Ukuthi ibanzi, ayipheli lapho. Imnandi indaba yansuku zonke. Nsuku zonke, yebo. Kodwa indaba yansuku zonke. Kunjalo. uNkulunkulu anibusise nikhuthande Amen. lonke lapha estudio. Siyabonga. Uthando istudio Sunday nawe Pastor uKristu uhambe nalolo thando nalawo makhekhe lawa nathi siwathumelile sathumela Amen. lolo thando. Amen. Amen. Thank you very much mama. Thank you. Amen. No, siyabonga kukhona esingenile kuBishop uMasilela. What a leader. And then what a message I show you about the love and the expression. And it's so easy, Pastor Qundu. Because we can see love, we can feel it. Abanye abadala bonakala, but we can see Bonakala, yes, true. Through a person nje. Through a person. This person loves me. Yabo. And another thing ehluphayo ukuthi kena from the early age, because of single parenting, you find that this thing of love is Of not love is being not expressed and trained kubantwana basesebancane. Yabo. Ifana njenge-rejections. No one's taught them that you can be rejected. Rejected. It doesn't mean you're a bad person. Or you're ugly. It's just other people don't they're not preferring your point of view or you. So these things must be zifake ebantwini basesebancane. Babona ngani? Because love, you see it. Yabo? By loving one another in front of. So if ubaba nomama bathandana, by the virtue of that, Yes. Umntwana automatically ukhula nalo lo thando. But okay, I have to love my mother. I saw my father how he loves my mother, so I cannot disappoint them. Uyakhula by 18 and he goes to the age of getting married and then express the same impact. One of love. Yabo. Siyayithanda ishow yethu le, njengoba sisho, siyazi ukuthi technically akhona amancane, the network issue is just coming in and going, but anyway, no one will stop us from expressing the love kubalaleli bethu. We'll soldier on even if the situation is so. Ingoni FM, usho uhlelo lethu Engaging Life, yizo lezi zinto lezi esizithini and sesisaqala on air and just talk because we can talk. We are responsible radio. We speak what we've learned, and then yourself, you must bring what you know and learn. I don't put just my point of view because nje ngikwazi ukukhuluma. I'm given an opportunity to talk. I have a responsibility to say things that I'm fully informed about. That's why we are here. Siyabonga Pastor Qundu, Pastor Mbatha. Yebo baba. Yeah, ngena la. Ya, phambi kokuthi ngene mama, ngithanda ukudlula. Ngizoloya nje mina ngifunda ngidlula ngigijima. Ngoba sino producer la sizindla ngayo lencwadi yomthetho. Ngizofunda nje kaloku ilokothi izinhle, but Star Chris ziloke ziyangena. Eh, ziyangena. Ubrother umthetheleli. One of our own, yes, umthetheleli Mbonani athi happy birthday kuPastor uChris, uNkulunkulu akwandisele konke okufisayo. Simamele sisemsinga eKZN. Mina mama ngithanda ukusho, uyazi ngihlale ngisho ukuthi ngilalele ngokukholwa, kodwa nake ngokubambayo, action oriented. Love is demonstrated through deeds, not just ngamagama, kodwa ngezenzo. Mama uyithintile indaba selfless, sayibamba ne-patient and kind, nokuthi not self seeking. Ngizoma lapho cause iyangibamba kunalezi zinto ezithi truthful. Love rejoices ngeqiniso, not kwi-wrong doing only. And then uke asikafiki lapho, kodwa ngifuna ukuya kakhulu ko-sacrifice nabo unconditional love. Mlaleli, engage with us usahleli nathi la kwe-Engaging Life kwiNgoni FM, izwi labantu, ku-078 359 7746, 0783597746. Qhubeka uthumele imilayezo, ilokotho izinto zikaPastor Chris kanye novutho ndaba. Umlaleli ekhaya, sicela kakhulu ukuthi batho beSuthu le re kenyetse matsoho ko metsing. Siyazi ukuthi nicelile, nacela ingoma enizicelile. Oh okay, ngathi sesi back online. Bengicabanga ukuthi ake siphuzeni amanzi, sinikeze abalaleli ingoma abazicelile. So sizoya kwingoma ecelwe ulo i-All Nations, ecelwe uKhabonina, ethi "Uyigcine Njalo" by All Nations. Khabonina, enjoy, there's your song oyicelile, Khabonina. Ingathi sesiyabuyela, sibuyela back online. However, i-network yethu, it's still very slow. Ngicela ukuthi nibe patient nathi, kodwa kuzolunga nje maduzane. Singatheka, Pastor Chris, sisesela kwi-role ye-church, Pastor Chris. Yeah, no, I think abalaleli understand because of the word outside. I think they understand this. But as long as they can still get the information. And I'm always saying this is not a music show. We're only playing those shows because the music has music, to give you the feeling of what Uplift we're them doing, as uplift well. their spirit. But this is a talk show. And our job is to impact life. That is why we call this Engaging Life. So that nizokwazi ukuthi after the show, you know where to start. You find that in the pulpit, abayishongo lento. But today, uzoyithola, and then you know from Ukuthi uyizwe. tomorrow, you can look the person next to you and say, "I love I you." love you. Hey. It's a the most powerful thing. And look at the Very person in the powerful. eye and uthi uyamtshela ukuthi yazi ngiyakuthanda. Eish. Yazi Eish. ngiyakuthanda. Eish. Angazi. And then people must not get confused. Love is not sex. If someone says Far, he far, far loves away you, from that. it doesn't say you Say, wanna say sleep ukuthi with you. khumula. Ah, no. No. So the language of love, amaJuda, they do it very perfectly because they always supporting one another, One another. every day. So it's not taboo to say to that person, "I love you." Yabo? Because bayayibonisa ngama-actions. So it's an opportunity for you to go to your father. Siyazi ukuba bakho samkhulumisa isikhathi eside. You've been blocking him on WhatsApp. Unblock your father and say, "Father, I miss you and I love you." Same to your mother. Ake siyingubeni ke i-All Nations, "Uyigcine Njalo", icelwe uKhabonina. Lalela ke Khabonina, nayo ingoma yakho, nomlaleli osekhaya ayithokozele nayo ingoma. Last word onayo, Pastor Qund, just to close this chapter for us. Ngicela kuqala ukuthi siye lapha kumbuzo waka Sparks. Yes, uSparks ubuzile, wabuza, ngicela uphinde, Pastor Mbatha. I-question yakhe ngoba sithe izobuya. Uthe uSparks, okay, naku ke wena uzitshela ukuthi umuntu uyakuthanda kanti is only a lust, ne? Yes. Am I right? Yes, ibeke nje vele straight la lesikhathi. Inkanuko. Unenkanuko. Yes, unenkanuko. Uyakuhalela. Ya, sibeke nje njengoba njalo. Yebo. I think hey, futhi ukuthi angifuni ukudisclose i-topic ya next week, but ngathi iya lapho, yabona ukuthi awuyiphinde kahle lapho. Ngathi mama wami, how do you love without knowing God himself as he loves us? Now umbuzo, we find ourselves saying, "I love you," yet I envy one another. No, akathanga i-lust, uthe u-envy. Manje engathi iveki nyana ngoba uku-envya umuntu, I don't think ukuthi kunesono or noma kungayenza i-impact ethile. Angithi u-envy lo, yabona, when you envy something, ukuyihalela kahle kahle. Yeah, ngoba Yabona? ngisho nje. So ungalihalela ijacket lakho, you can envy your jacket, yabona, bese ngiyathula futhi ngingakupraise, bese ngiyahamba, ubone nami sengiyigqokile, yabona. You can envy a person when they are doing something, ukuhalela ukuba wuye lo muntu lokuthi, "Eish, I wish I could be uChris," yabona. So I think simsize nje, I think uya lapho along those lines ukuthi uthando lo lesinikwa uNkulunkulu, wena uzitshela ukuthi lo muntu ungena kuwe othandweni kanti uzele nje inkanuko, ukukhanuka nje kuphela. I think lapho ke yenze kudingeka ini, kudingeka ukuthi you as a person ke manje, ngifuna ukulibiza legama ngoba i-topic yami ya next week, usufaneleke manje ukuthi ukwazi ukuhlukanisa, yabona, ukwazi ube namandla ukuba nespirit e discernment, yabona, ukwazi ukuthi okay, le hayi, le ayiveli kuNkulunkulu lena, ukwazi ukuhlukanisa, yabona. Ngiyathemtheka, angifuni ukulibiza legama lami la next week, yale topic yami ya next week, but lichaza exactly that. So kusho ukuthi Sparks, wena ngizokuphendula next week ngoba ifuna ukuthi ngibize legama and angifuni ukulibiza. No. Next week ngizokunika the right The answer right ngoba one. ngizobe use the right word. Yeah, no, I think it's right. But ke Pastor Pundu, iyasiza nayo ukuthi understand ukuthi ikhona lento ukuthi once uthanda, kumele udevelop ne wisdom. Wisdom, thank you. You cannot love and lack wisdom. You will lack wisdom. People will use out. So read Engaging Life, ikhona to impact that part. Uthole wisdom endleleni with full understanding. Understanding. Yabo. Ukuthi impilo Ukubonisa injani. izinto empilweni ukuthi laba bazengani, laba bazengayiphi character, then you take it from there. Sifanele, Pastor Qundu. Yeah, lastly, sisakhuluma nge-role of the church, ne? I think we need to go back to the basics, or rather to the drawing board as churches, ukuthi siyazi irole yethu when it comes to uthando, ukuthi uNkulunkulu uexpecta ini kithi thina laba abazobe beseva i-community okwabantwana bakhe uNkulunkulu. So first of all, you need to know ukuthi as a church you are first called to demonstrate this love. That's number one. You are called to demonstrate i-compassion towards ifamily, lo mndeni wakho. Akithi siba umndeni uma sisonta sonke. So you cannot khona la emndenini wena ungakwazi ukuthi uinstille uthando, ukuthi uthando malukhule. Wena if ungeke wena ungumfundisi, abazalwane laba obaleadayo bazolentuza kanjani, bazolidlulisa kanjani uthando kubantu? And then lastly, as a church you need to reflect Christ as he is. Angithi we are believers in Christ, so therefore we need to reflect Christ. You need to know ama-characteristics akaJesu, ukuthi uJesu ulo owathi mangabe ukuthi athi umuntu makakushaya kulesi, umnike lesi. Yeah. So those are the characters you must reflect. Love, caring, compassion, compassion, yabo. Zonke njena, so that you can, yes. Patient. Yabo. Those are Christ things Things. ohamba nazo womntwana kaNkulunkulu. Yabo. Mara uma umntwana wezwe uzolokhu ukhala uzolokhu njalo. Ukhala njalo. Yeah. So siyayibonga, sekusele nje 1 minute siyavala. Siyanisiza lana Engaging Life Show members ukuthi sesiyiphushe kwame half past. So we officially our show finish at half past. Ngiyazi. Yabo, it's been.